Hello guys, hwnkhe norok uansugwi tongkha na ang biyang thangna nai tong, hinkhe norok ani thumbnail tai title rok nugwi no saimani tongkha na hai diba? Hinkhe so norok chaya kwrwi ani vlog no nai tongdi, chwng tabuk hinkhe Ampra bazar thangna nai tongo. Chwng haino tongmung tongmung se thangna naio do norok. Chini chehara rok nugwi no saimankha na hai da. Chwng nogo haino tong tonglaima se. Tongwi tongma twi se chwng haino doro doro thango hwnkhe mochara hinkhe naidi tamo khe phunugwi tongo haino mwnwi kothok. Ayang o Tinuji chwngno tamo jani sarwi tongo hwnkhe ah jaga o. Ang bo bono waisa ulta jawab rikha haikha hwnkhe chwng mane haino bazar gurok nainani Ampra bazar mane beraiya balukha hinwi je sema tiring phuru beraimani do tiringo thang phuru mane khe tiringni jorao no, tiringni jorao no Ampra bazaro hammani aswk ek bosor kai tongkhano taiko kisa phano mane beraijakya. Hinkhe so finally chwng bazaro sokpaikha, bazaro sokpaiya khwnwi tamo jani hai wngwi tonglai chwng, mane o dogan rok bo aswk kwrwi to, tangwi bo o dino mane dogan aswk full dogan kwrwi ta hinkhe chwng tabuk mane ah jaga o no habwikha ri dogan o suja hinkhe norok to. Je nwngnairok to saimanna Ampra bazar hinkhe omo kaisa mane ja parani bazar haiya diba hinkhe ah jaga le boroni aswk dogan kotor kotor kwbang kwbang tongnai ba hinkhe ang o ri gwnangno onek naithokjakha norok tei naithokjakha sadi ja bwrwirok hinkhe ang khe naithokjakha hinkhe moni mane ri gwnai bai ang aswk price no mane miljakliya ta hinkhe ah bagwini. Chwng ang obo tubuliya ta, hinkhe chwng kubuni tubulaikha, eko haino busu busu khai tubulaikha, hinkhe norokno haino siyarok haikhe kisa chwng phunugwi tongkha ta, hinkhe norok kunu mind ta twidi amo, hinkhe chwng tabuk nogo kiphilwi se tongkha, hinkhe rignai haino kaisa kainwi painani bagwi thangma se hinkhe ba, hinkhe chwng paikha suja phaikha, hinkhe chwng haino nogo tongma tongma se thanglaima hinkhe ba tei tamsa. Hinkhe salba kisa kisa thangrwk thangrwk se wngwi tongkha. Hinkhe chwng ah dogano kisa kaisa manwi nana hinwi bwthakya hwnwi tong tonglaikha ta. Hinkhe norok so paya sakno ani vlog no nai tongdi. Choya kwrwi. Joto nohla. Dogan malik hini. Nohla rwngo he da bo. Kwsai tongkha. Kwsai tongkha song. Bini thapa bo dogan khulukjak. Chwng bo haile mwkhang bini ano lachiya. Dogan malik malik hwnwi chwng haino hwnlai ma. Kwmaya iko. Mane khe aswk bisas tongo ta, kwmaya ta, mane kwma glak hai ma tongo ta. Ki korta mo. Jao. Chwng tabuk hinkhe bazarni nogo phaiwi dor dukho mane oko ready rok wngya khwnwi chwng program o se ma phaikha. Program hinkhe mane emergency phaimani do amo gonta sorani hinkhe chwng nok nokhorma se 6:30 time wng tongo hinkhe ah jaga o koita jani sokoino saimaliya hinkhe chwng tabuk hinkhe mane Telemura ta tabuk khe chwng to Khowai ni se phaio dar songrani no hinkhe chwng omoni swkang dino chwng program khai phaima bwla hinkhe ekta jaga o no tongwi tonglaikha ta hinkhe emergency phaio hinkhe ba thanglaikha ta chwng. Hinkhe mo hinkhe next morning norok nugwi mankha na mo ang video khaimaya do ani phone nawi Tinojit video khaima se bo sui hinkhe ma khe hamjago hinkhe ang bo o video nugo hinkhe ba ang mane ani vlog o thepai risinai hinwi uansugwi thepai rikha ta sui bwsale onek naithok wngwi tongya da. Norok sala, mane kisa mane kolomjak hai wngwi tongya di bai kuphung wngwi tongo sui. Ah, video khaijakma se tamo nai do. Ah, mwnwi kothok wngo nai di bini nomna norok. Hey. Naithokmani, naithokmani. Hinkhe so chwng program thangnani bagwi se tei waisa ready wngwi okhorjak wngjakkha Teliamura o. Hinkhe norok tini hinkhe to teisa mane Monu digi bo chini program. Hinkhe chwng tabuk borok naisingwi tongo ta. Khumulwngni borokrokno mane borok phai tongo ta. Hinkhe chwng tabuk mane Teliamura bazaro chwng naisingwi yakhani tong tongo ta borokno. Hinkhe borok sokpaiya kho hinkhe ba. Tini chwng program khaiya hinwi tongma se hinkhe haino nogo tongma slai hinwi program manwi rwo hinkhe ba khaina hinwi uansukha ta. Hinkhe so finally chwng waisa baino chwng Monu sokpaikha, Monu sokpaiwi chwngno mane tabuk mai charwna hinwi naijak ta. Mai charwna hinwi chwngno borokni aro haprimani hinkhe omo khe thumani bwchamani nari bwkhwnai kereng kereng ang hinkhe muktwrwi se thangliya, muktwrwi se thangliya hai khe ang gari o thuna hinkhe onek aram nangjago. Hinkhe mane bokhorok himya wngya diba abagwi ta. Hinkhe tabuk hinkhe chwng mai chanani bagwi naijak, mane achuklaijak. Borok hichangni wngwi mwchangwi tongkha norok nainaigwrwi guys. Kwnwi hichangni wngwi milijak tei hai mane mwchangwi tongma hai wngwi tongo ta. Hinkhe ang borokno video khaiya kwnwini haino sawi tongo ta norok hichangni wngwi milio hinwi. Kaijaklai mai chama hai wngwi tongya da guys. Hinkhe norok bo da am hai wngjak mane comment khai sadi kisa. Lama photo dona han hamsukha pura. Ai mom sogwi tongma hai wng tongkha le. Oro bai ganta mano obo lama ham oro kwrwi ya. Tai lama hamya kwrwi. Mom sogwi tongma hai pura thas. Tal manwi tongma hai. Mwsalainai, nailainai, jotoni bagwi kaham khe naidi.